Ibá TMTV Ruáingar hóbor, aijja 21 tarík Februari 2018 buidbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tumburur ziro foinor mazé asé dé 6000 ttún aró bec Ruáinga ókkol, iínoré Bormár mazé wafes aníbar baabute duní decór distrikor hókumotor zimmadar ókkol gotahailla Bormár Tumburur ékule Maiyekar ofisor mazé uggúa mitin goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile mitin híbar mazé Bangladecóttun rifuzi ókkol wafes dibar baabute uggúa zimmadar zibár nam néki Abul Kalam buli hoó, híba só 12 zoinna dhaa íba mitinor mazé uiththíl dé yián zana giyé. Tóile duní decór distrikor zimmadaror mitin híbar mazé ziro foinor mazé asé dé Ruáinga musúlman ókkol iín Bormár mazé wafes dibar baabute duní decé razi rogbot óiye dé yián hóbor faa giyé. Tóile musúlman ókkol iínoré hon taríkor mazé wafes aníbo dé taríkkán sóiyi goríyoré zana nóza. Tóile Bormár hókumotor torfottún uggúa zimmadar zibár nam néki U Min Chaing hoó híbaye endilla hoiyé dé, ziín néki ziro foinor mazé musúlman ókkol asé iínoré hámaha decór bútore góliballái, ar zodi decór bútore nogóle hítararé ekcen luwa zaibou, én hoiyóre híbaye gotahailla elan goijjé dé yiáno hóbor faa giyé. Tóile ziro foinor mazé age 6000or uore Ruáinga musúlman ókkol accíl, ehón Bormár hókumote dómki donor zoriya ínti 1000 foijjonto Ruáinga musúlman ikká uikká góli giyói, én hoiyóre hóboror mazé leikké dé yián zana giyé. Tóile Bormá de Bangladecór uñsol takkar hókumot ókkol dol óiyoré baade Ruáinga musúlman ókkol wafes nizaibár baabute tará mocuwara goríyoré, tóile gotahaillar ibá endilla distrikor zimmadar ókkole mocuwara goríyoré ziro foinor rifuzi ókkol loizaibólla bóliyoré endilla mitin goríyoré fáisala goijjé dé yiáno hóbor faa giyé. Arekkán óilde Bangladecóttun ziín néki Ruáinga wafes dibólla bóli hoiyóre 8000 Ruáingar listi diyé. E Ruáingar namor listi híbaré Bormár imigrecon baade Bormár hom ministaror ofisottuno namor listi híbaré cek gorédde yián hóbor faa giyé. Tóile Bormár hókumotor hom ministarottún cek gorédde ibár mazé ziín néki musúlmanor nam ókkol diyé, e nam ókkol iínor mazé cóntoraci ókkol, terorist ókkol asé né náki nái, iínoré cek gorédde yián Bormár hom ministaror ofisottún elan goijjé dé elan mozin zana giyé. Arekkán óilde Arkan estetor mamalaré síyasotor lidar ókkole síyasotor mazé estemal goríyoré fáida hásil nogoríbolla bóliyoré palimentor mazé militarir torfottún nomainda asé dé zibá néki Duriya Bumuji Kim Mon Teng hoó híbaye gotahailla Pretu Lueddor palimentor mazé híbaye hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile uggúa Búti Dhongor Mogor paliment membor zibár nam néki U Aung Tong bóli hoó híbaye Arkan estetor mazé héndilla Mondu Búti Dhongor mazé Mog ókkolor janmalor uore hondilla goríyoré sekuriti dibou dé iínor baabute híbaye e palimentor mazé abas tulíyoré baade héndilla militarir torfottu zibá néki palimentor nomainda asé híbaye héndilla hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye endilla hoiyé dé Arkan estetor mazé duwá koum héndilla miliyoré táki aiyé dé boóut deri bosór foijjonto ór. Tóile ehón ek koumor uore ek koumottún biccác uçí zonor zoriya, ek koumor uore ek koumottún andacá ónor zoriya héndilla ekkattún ekka mamala becá bicí hóraf ói aiyér. Tóile endilla gorí hóraf ói ailé Arkan estet honó cánti noóibo. Tóile Arkan estet cánti óite zaga híyanor mazé kanun ar dec cánti ar decóre thánda gorá foribó ar koum dinúa cúndor goríyoré miliyoré táa foribó. Tóile héndilla goríyoré zodi miliyoré tákiyoré ailé tóile héndilla Arkan estet torki óibo dé, én hoiyóre militarir torfottún nomainda zibár nam néki Kim Mon Teng asé, híbaye gotahailla palimentor mazé héndilla mocuwara diyé dé yián hóbor faa giyé. Híbaye aró endilla hoiyé dé baáttun héndilla cóntoraci ókkol, terorist ókkol góli nofaré fán, ítarar hóboróre agottú loi raká foribó, én hoiyé. Tóile yar baade héndilla Bormá loiyóre Bangladec loiyóre 170 mail foijjonto bodhar asé dé híntin, 130 mail foijjonto ehón gíra diya óigiyoi. Tóile aró héçe cúndor goríyoré aáza gorí fare fán rasta gáñth goríbar zorurot, én hoiyóre militarittún nomainda híbaye endilla mocuwara goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile héndila refuji ókkol gosíbar babote uggúa zimmadar zibár nam niki Dhouta U Mya Ei hoó híbaye endila hoiyé dé. Mani héndila baáror Bangladecóttun héndila terorist ókkol, sontorasi ókkol góli nofare fán naf doijjar mazé héndila fanír militari ókkol hámica aázar mazé asé, héndila soñi gorár mazé asé. Ar héndila Arkan estetor mazé sekuritir gáñthi ókkol barái diya giyé. Ar héndila Mondu adde Butidongor mazé 2018-or bútore furafuri kaárun fafán goríyore añára purugram gorír én hoiyóre Dhouta U Mya Ei yó éçe héndila mocuwara goijjé dé yián zana giyé. Tóile Butidongorttún zibá niki Mogor palimene éçe híba palimenor mazé ze abas uán tullíl, abas híbar mazé híbare 66-tuá búthe sáfut goijjé. Ar 304-gúa búthe sáfut nogoríyore kéngkúa goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile añárár hóboróre saitó mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News én hoiyóre YouTube-or mazé lekíle sai faribá. Tóile añárár hóboróre fúinno dé yiánor mazé cúkuriya ada gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddúr.